Последствия вчерашнего пожара в жилом доме. Все погорело. С ванной комнаты выход сразу в помещение топки. Түнгі онда демалып жатқан кезде ұйықтап жатқанбыз. Соның көршім пажарында істейтін Ерке ұлан айтпайып Тұрғанұлы үйге жүгіріп кіріп өртеніп жатсыңдар деп үш баламды көтеріп далаға шықты. Айтпай Ерке ұланға рахметімді айтам. Көршім балашаның қызығын көр, аман бол. Кезексіліктен тыс уақытында үйден шықсам көршімнің үйін өрт шалғанын көрдім. Дереу жүгіріп барып ұйықтап жатқан үш баласын қауіпсіз жерге алып шығып әке шешесін сыртқа шығуға көмектестім. Және де ас бөлмеден екі газ баллонын байқап екі газ баллонды сыртқа алып шықтым. Бұл істі мен ерлік деп санамаймын. Бұл өрт сөндірушілердің азаматтық борышы деп ойлаймын.